Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita mulai ngaji niki niat namung kados ridhone Gusti Allah. Ridhone Kanjeng Nabi, ridhone para wali. Mugi napa ingkang kita ngaji niki saged ndadosaken ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, saged istiqomah fi dini wa dunya hatta akhirah. Ala niyatina sholih wa ala mana wa salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wasallam wa ali baiti khususan mu'allif hadzal kitab Hadratus Syekh Bahya Hasyim Asy'ari wa Bahya Fakhruddin Manan Bahya nafa'ana Allah bi'ulumi wa middana bimadadihim wa barik lana fi ulumihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dzurriyyatihi wa itratihi wa azwajihi ummahatil mu'minin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi adab kang nomor loro, adab seorang muta'alim terhadap gurunya, terhadap syekhnya. Iku yajtahidu nemen-nemeni sapa muta'alim. Iku yajtahidu nemen-nemeni sapa muta'alim ayakuna yen ta ana sapa asy-syaikhu gurune. Iku miman setengah saking wong lahu kang iku keduwene man. Lahu kang iku keduwene man alal ulumi ngatasi ilmu asy-syar'iyyati kang bangsa syariat. Tamamu ittilain utawi sampurnane ningali. Jadi yang kedua adabnya adalah jadi seorang murid niku berusaha semaksimal mungkin mencari seorang guru sing teng mriku memang benar-benar ahli di bidangnya ya. Jadi benar-benar guru sing mengerti betul tentang hukum-hukum syariat ya. Walahulan iku keduwene syekh miman saking wong iman utawi saking wong yusaku kang den percaya sapa bihiman min masyayikhi asrihi. Berarti miman saking wong mubtada'i kari yusaku kang den percaya sapa bihiman min masyayikhi asrihi saking pira-pira syekh mongsane man kasratu bahsin utawi akeh bahas wa tulu ijtima'in lan suwine kumpul ya. Dan guru itu memang beliau itu terkenal ya, masyayikh asrihi ini. Jadi wis terkenal lah kalau beliau itu adalah benar-benar orang alim ya, kasratu bahsin. Ya kasratu bahsin itu cara dokter itu spesialis lah. Ya. Jadi kita mau belajar apa? Ketika mau belajar tafsir ya carilah seorang guru yang benar-benar terkenal spesialis di bidang tafsir. Mau belajar fikih, ya benar-benar guru yang spesialis tentang ilmu fikih. Ya, jadi track recordnya itu jelas. Ya, beliau itu belajar di mana, ahli apa, isek tahu mondok ning ndi, gurune sapa, diurut itu jelas sampai dugi Kanjeng Nabi. Ya, jadi gurunya itu guru yang jelas, bukan yang dalam tanda kutip niku abal-abal. Nah, berarti nopo lek ningali niki karena ya kembali lagi bahwa bagi kita belajar ini kan bukan hanya sekedar untuk tahu, bukan hanya sekedar untuk mengerti, tetapi bagaimana semakin kita belajar niku saged nambahi adab kan gitu kan. Saged nambahi adab sehingga nopo bisa mengantarkan menjadi ilmu yang di situ manfaat kali barokah. Sehingga harus pilih-pilih ya. Jadi kita tidak mengambil ilmu dari siapapun. Lek urusan niki ngilmu sing sifatnya niku mengantarkan kita kepada adab, ya kudu pilih-pilih ya.
Jadi harus pilih-pilih, tidak sekedar kabeh dijikuk, tidak. Kita boleh belajar kepada siapa saja, tapi sekedar pengetahuan, ya. Pengetahuan tok. Apalagi sekarang informasi itu kan mudah dicari ya, dengan adanya internet kan, ada Google ya, ada Yahoo. Itu kan untuk mencari informasi saja, sekedar informasi, pengetahuan. Tapi lek judulnya niku ilmu, sing teng mriku niku berkaitan dengan adab, ya harus nggih lek napa tumut dawuh Mbah Hasyim Asy'ari ya kudu pilih-pilih. Ya. Jadi misalkan ada orang menawarkan, "Sampeyan ngaji rono, sing ngaji sapa?" Ya, jalur sanate ning sapa? Dhisik gurune dhek sapa? Nah itu harus jelas, nggih. Jadi ayyakuna asy-syaikhu mimman lahu 'alal ulumi syar'iyyah tamamu ittila'in wa lahu mimman yusaku. Jadi terkenal ya. Sudah kondang kalau beliau itu memang ahli di bidang itu. La mimman ora saking wong akhadha kang ngalap sapa man al ilma ing ilmu an butunil auraqi saking jerone pira-pira lembarane kitab. Jadi bukan mengambil ilmu dari seseorang yang taunya itu dia gak tahu duwe guru. Ya. Kan wonten to kasus kan? Ya. Jadi sampean ngaji iki gurune sapa? Saya itu otodidak. Ya. Saya ini belajarnya langsung ke Rasulullah. Nah itu kan ada sempat ramai kan. Jadi guru saya itu langsung Gusti Allah. Ya. Nah ini apa? Berarti anbutunil auraq. Berarti kan dia belajar sendiri. Ya, cari informasi lewat internet, terus kayak Google Translate. Habis itu, yes, seperti yang didawahkan sama Mbak Yai Said Akil Siraj lah, Ketua PBNU niku. Sekarang ini ada beberapa orang yang di situ dia itu tidak pernah sekolah dokter, yo gak tahu praktek dokter, yo gak entuk SK dokter, tapi ngaku-ngaku jadi dokter. Ketika ditanya bagaimana kamu kok bisa menjadi dokter? Ya saya ke Gramedia, ke toko buku, beli buku-buku kedokteran, saya baca, paham, ya sudah saya buka praktek. Loh, akhirnya kan dikemal praktek kan, kayak uji coba. Ya, sing loro ora tambah waras tambah mati. Ya. Apalagi ini berkaitan dengan ilmu agama kan gitu. Ilmu agama kan ibaratnya wong sing bukan ahli di bidangnya kan ibarat orang yang tidak tahu listrik tapi wani-wani dolanan listrik kan gitu. Jadi duduk wong PLN ya ora tahu ya duduk pegawene PLN cara ibaratnya tapi wani-wani munggah ning iku apa jenenge? Ning jadi enek listrik pemadaman, wah ini saya bisa, saya ini sudah belajar dari buku ini dan dari internet ya ibaratnya seperti itu. Jadi la mimman akhadha al ilma an butunil auraq. Jadi aja golek guru sing ning kono belajare gur teko buku. Cara saiki didawakne ya gur teko internet. Ya, karena semua ada kan. Google itu kan hanya jalan untuk mencari informasi, ya. Ya tidak semuanya jelek, tidak. Ketika di situ kok sanate jelas dan kita pernah mengaji, ya enggak apa-apa kita cari informasi di situ, ya. Jadi hanya sekedar jalan untuk mencari informasi mawon, ya. Walam yu'raf lan ora den kenal sapa man bisuhbatil masyayikhi kelawan barengi pira-pira syekh al-Khuzzaki kang cerdas. Jadi ya dhek iku yo gak tau ngaji, gak tau mondok, sanate gak jelas ya. Ya moro-moro kok ngaji. Lah itu perlu dipertanyakan ya. Makanya kan awake dhewe niku urip teng Indonesia niku enak wis apa meneh tumut NU kan. Karena pesantren itu pasti punya pesantren NU nggih, pasti punya jalur sanad yang jelas ya. Jadi Mbah Yai sing ade ngaji niku Mbah Fardin Manan iki sinten nggih Mbah Manan iki sinten Mbah Yai Ilyas sampai Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan diurut sampai Sunan Gunung Jati sampai mendur sampai dugi Kanjeng Nabi wonten sanate jelas danten ya. Jadi nopo akhirnya apa? Segala sesuatu yang kita kaji, yang kita ngaji niku cara nganu enten rime ya. Enten rimnya karena apa yang kita fahami niku nggih tidak akan jauh berbeda dari yang guru kita fahami. Berbeda ketika kita dari nol iku wis
buku kuwi lho, ora tau ngaji blas, gak tau mondok blas ya. Ngertine terjemahan ya. Kita ini harus kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Al-Qur'an apa? Al-Qur'annya Kemenak. Ya, jadi Al-Qur'an sing terjemah ya. Jadi akhirnya apa? Akhirnya yo jamaah umat ya. Jadi walam yu'raf bi suhbatil masyai al-khuddak. Wis gak usah dimeloki wong-wong sing ngoten niku. Jadi didelok track record-e. Boleh gak tau mondok blas, gak tau ngaji blas, gak duwe guru. Ya wis bene lah iku ben wong-wong ae sing melok. Ae dhewe golek guru sing jelas mawon. Ya, guru sing jelas, sing gurune niku enggak ada guru sing jelas sampai nyambung dugi Kanjeng Nabi. Ya. Keranten napa kala dawuh sinten imamuna, imam kita Asy-Syafi'i. Sayyidina Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku dawuh radhiyallahu anhu, man utawi sapane wong barang siapa iku tafaqqaha belajar ilmu fikih sapa man. Barang siapa belajar agama min butunil kutubi saking jerone pira-pira kitab, dadi dheke gak tau ngaji lewat seorang guru ya. Dadi kabeh cara ibarate saiki ana nek Google Translate lah apa kok ngaji lewat seorang syekh ibarat. Maka dawuh Imam Syafi'i pripun? Daya mongko nyanyiaken sapa man al ahkama ing pira-pira hukum. Maka dia menyia-nyiakan hukum, artinya ya tidak dianggap itu, tidak dianggap. Makanya apa? Ya, Al-Quran kan sama jelas. Dugi Kanjeng Nabi, Sayyidina Jibril, Gusti Allah. Makanya hadis ya Pak. Hadis itu, ya, kalau kita belajar dalam ulumul hadis, itu kan hadis itu secara nilai itu kan tergantung sanate kan, gitu. Lek sanate itu jelas, maka dia masuk kategori mutawatir. Dan itu bisa masuk dalam kategori hadis sahih. Jadi kategori ini dhuwur dhewe gitu. Karena mutawatir jelas sanate itu dari sahabat ini minimal kan 10 sahabat yang di situ thiqah, bisa dipercaya. Hadis itu ya. Lah semakin di situ sanatnya enggak jelas, masih atau perkataannya apik, ya bisa masuk hadis maudhu, hadis palsu. Padahal apik kata-katanya gitu. Tapi krono sanate gak jelas. Lho iki sanate kok ini pembohong ini di zamannya. Ya itu langsung ditolak itu. Ikulah hadis. Karena apa? Menjaga kemurnian ilmu, gitu ya. Ya sama ketika kita belajar. Bukan masalah baik atau tidak. Kalau baik atau tidak itu bagi kita ya sekedar untuk pengetahuan yang bertambah. Jadi lek pengetahuan itu mbok awake dhewe belajar ning wong Yahudi ya ora apa-apa. Ya, sampean sekolah ning Israel misalkan, ya ora apa-apa, ya. Enggak ada masalah belajar itu kepada siapa saja kan, sekedar untuk menambah informasi pengetahuan. Tapi lek awake dhewe ku judule golek ngilmu lillahi ta'ala, golek keberkahan, barokah ilmu, manfaat, ya beda lagi ya. Harus pilih-pilih. Ya, harus pilih-pilih, benar-benar selektif di situ ya. Ini masuk dalam kategori adab kedua ya. Jadi awake dhewe niku kon golek guru sing duwe guru sampai nyambung ning Kanjeng Nabi lah. Ya. Lah niki kan lek pondok-pondok NU niku kan enggak ada to. Sanate niku enggak ada ya. Ya, jadi sanatnya itu jelas. Ya, ojo sampai awake dhewe iku mara ning dokter tapi gak tahu sekolah kedokteran. Jadi dhek ngertini dokter ya krana tuku buku dokter ya. Golek buku ning toko buku ya. Wasalisu tawi adab kang nomor 3. Jadi adab seorang muta'alim kepada gurunya iku ayyang qada. Nah, yen to manut sapa muta'alim. Nah, ketika sudah menemukan nggih guru yang di situ dicari niku wau, jadi awake dhewe wis nemokne guru. Oh, ini sudah sesuai kriteria. Jadi seorang syekh ini, guru kita ini sudah bersambung, benar-benar ahli di bidangnya dan beliau itu belajar dari seorang guru-gurunya. Baru apa? Maka di situ wajib bagi seorang muta'alim, seorang murid itu patuh li syaikhihi maring gurune muta'alim. Fi umurihi ing dalem pira-pira urusane muta'alim. Jadi seluruh urusan yang berkaitan dengan proses belajar mengajar niku nggih harus taat. Ya. Ya, taat.
Wala yakhruju lan ojo metu sapa muta'allim an ra'yihi saking pendapate syekh. Jadi tidak boleh kok di situ gampang ngengkelan ning guru ya. Jadi wala yakhruju an ra'yihi. Jadi masih to ibarate ning ati ra patek cocok. Ya wis sami'na wa ata'na. Ya. Ya bisa. Jadi lebih dikedepankan husnuzon, berbaik sangka. Wis pokoke manut wis. Karena dhewe niku kan muta'allim itu kan murid kan. Murid itu kan dari kata irodah tuh, aroda. Aroda itu kan ngarepaken tuh, mengharapkan. Murid itu kan isim fa'il, muridun, wong kang ngarepaken. Maksudnya apa ya? Ya man aroda irodata syaikhihi. Ya murid itu berarti seseorang yang di situ membuang harapannya dan mengharapkan apa yang diharapkan oleh gurunya. Jadi awake dhewe ini masing-masing punya keinginan tuh. Ya. Sing pengen dolan, pengen turu, pengen santai. Ini kan karepe awake dhewe kan gitu. Tapi guru kita itu kan mengharapkan lain. Gurune awake dhewe kan pengennya awake dhewe iku ya wayahe ngaji, wayahe jamaah, wayahe sekolah. Kan gitu. Itu kan harapane gurune awake dhewe. Karena beliau yang dilihat itu kan masa depan kita. Kalau kita yang kita lihat itu kan kesenengane awake dhewe kan gitu. Ya. Jadi yang sing penting dino iki seneng, itu kan harapan kita gitu. Tapi harapan guru kita kan tidak. Jadi santriku iku ning pondok ya ora apa-apa saiki mempengo. Karena apa? Ben awakmu sok lek mulih kuwi gak bingung. Cara ibarate apa? Ya, lek ning pondok iku blonjoane akeh, ya wis ning omah iku garek ngekek-ngekek nih sampean butuh apa? Punya semuanya. Tapi lek ning pondok gak tahu blonjo blas, ya bingung ning omah. Ibaratnya seperti itu. Jadi lek diibaratkan pesantren ibaratnya mall atus ngoten niku. Jadi ayyang qada li syaikhihi fi umurihi wala yakhruja an ra'yihi. Jadi manut teng gurune umur napa mawon pun dan tidak keluar dari pendapat beliau. Masih to sakjane ning atine awake dhewe iku ora patek cocok gitu. Ya. Jadi manut sak mampune. Bahkan apa watadbirahu lan aturane syekh. Jadi beliau dawuh napa mawon wis sami'na wa ata'na. Ya, sami'na wa ata'na. Bal yakunu lah niki sing menarik. Bal yakunu balik ana sapa talib ma'ahu sartane syekh iku kal maridi kaya wong kang lara ya. Ma'at tabibi sartane dokter. Kaya awake dhewe lho lek kadung lara ning dokter kon mlumah, murep, lungguh kan gitu toh. Suntik. Ini obat dimakan 1 hari 3 kali. Iya diombe padahal kan ya cara gak diombe kan ya ora ngerti dah dokter. Tapi kan ya itu tadi ibarat kita ini orang yang sedang sakit bersama dengan seorang dokter. Sakit napa nih lara pikire ya. Kalau kita berbicara itu berkaitan dengan guru-guru ya guru-guru taklim lah ya. Ya kalau ini dibalik diunggah maneh ning tasawuf ya berarti loro jiwane kan gitu. Loro atine. Ya berarti ya kudu nerima ya. Jadi menerima apa yang diperintahkan oleh beliau. Ya. Al-mahiri kang pinter. Fayastamiruhu mongko njaluk perintah. Sapa muta'allim ing syekh fima ing dalem perkara yaksudu kang nejo sapa muta'allim ing ma. Ya. Wa yataharrala nemen-nemeni sapa muta'allim ridahu ing ridone syekh. Jadi ini paling penting niki. Jadi konsep seorang muta'allim terhadap seorang syekh, seorang murid terhadap seorang guru, seorang santri terhadap seorang kiai, ya, itu adalah wayataharro ridho. Sing paling penting niku bagaimana kita itu mendapatkan ridho guru kita. Ya. Karena napa lek wis angsal ridhone niku itu cara ibarate dalan niku jalan tol wisan. Ya. Ibarate jalan tol. Tapi sak pinter-pintere awake dhewe, nggih, sak ngalim-ngalime awake dhewe, tapi lek guru niku sampun bendu, sampun ghadab, apalagi sampai tidak ridho, wah, alamat itu. Cara dalan iki dalan patok 11 lah. Ya.
cara dalan ngono. Dadi enek perkara sing garai mobil ra iso banter iki ono ya. Mulai asrodane patah terus wis ono sing bocor. Lah itu karena apa? Berarti ada something error ya. Ojo-ojo gurune awake dhewe gak rido sing dilakoni awake dhewe gitu. Lek wis rido, wis los won ya. Jadi waya taharro rido. Jadi piye amriye awake dhewe niku mondok niku wis piye amri entuk ridone guru. Wis tuh. Nah itu termasuk poin penting nih ya, adab ketiga nih. Nggih. Fima ing dalam perkara yu'allimuhu kang mulang ya'lamuhu kang ngaweruhi sapa muta'allim ing ma wa yubalighu lan bangetaken sapa muta'allim fi hurmatihi ing dalam hormat ing syekh. Coba bahasanya menarik banget loh ini Mbah Yasim Asy'ari. Yubalighu fi hurmatihi, bukan hanya wa hurmatihi tapi yubaligh. Hati banget nih. Jadi kita itu hormat terhadap beliau itu pada satu titik yang di situ benar-benar hormat. Ya. Benar-benar hormat. Ya. Karena napa? Nggih secara hakikat nggih wong tuwane awake dhewe kan nggih gurune awake dhewe kan. Nggih. Lek wong tua sing lahirne kan orang tua jasadiah kan gitu toh. Lek guru ini kan wong tua batine awake dhewe. Makanya kan seorang syekh, seorang guru ini kan sering disebut dengan murabbir ruh kan gitu. Wa murabbir ruhina ya kan Kiai Haji Kiai Abdul Manan ya. Misalkan Mbah Muntar Syafaat ya. Jadi murabbir ruh karena yang mendidik jiwa kita. Ya, sing ngajari awake dhewe tata krama, adab itu kan gurune awake dhewe. Lek wong tuwa niku kan ngajarine sik cilik dhisik, habis itu menafkahi kan. Nah, urusannya jasad. Makanya guru niku orang tua juga. Bahkan secara nilai itu orang tua yang sifatnya apa? Melatih jiwa kita. Makanya bahasanya di sini beliau wayubaligh. Awakmu lek hormat ning guru iku yubaligh. Bangetno wis. Jadi lek oleh khidmah ning guru iku wis mentokno wis ya. Ya ini. Wa yataqarrabu lan marek sapa muta'allim ilallahi ta'ala maring Gusti Allah taala bi khidmatihi kelawan ngladeni syekh. Ya. Jadi ketika kita berhubungan dengan seorang syekh niku niate lillahi taala wasilai khidmah ya. Wasilai khidmah. Lho niki oleh banget nih hormat itu kalau dalam tradisi kita kan ya jelas loh. Saiki awake dhewe golek tradisi napa namine malek sandal kan ya wis nemen to. Lho urusane sandal sampai diwalekne kan wis nemen to lek kalau kita berbicara dalam tradisi umum loh. Dalam tradisi sekolah apa enek ta ceritane berarti enek dosen terus mari ngono lagi ning masjid wis gak ono wis ya. Terus enek guru ning musala terus kan nggak ada tuh. Adanya ya di pesantren gitu. Lah ini kan berarti yubaligh fi hormatihi. Ya. Terus wa yataqarrab ilallah bi khidmatihi. Ya. Jadi didelok iku gur koyo malek sandal tok, tapi di situ ada satu nilai yang luar biasa gitu. Ya. Di at-tabarruku bin na'laini afdal min at-tabarruki bi ghairihima li annahuma ya yahmilu al-jissah kullaha ya. Jadi ngalap barokah lewat sandale guru niku lebih utama daripada ngalap barokah di selain sandal karena sandal itu satu-satunya alat yang membawa seluruh badane guru. Nah, akhirnya kan jadi tradisi teng pondok-pondok NU niku ya. Dalilnya wa yubalighu fi hurmatihi wa yataqarrabu ilallahi ta'ala bi khidmatihi. Ya khidmah. Ya, kan jenengan lek teng Lirboyo Ploso itu kan luar biasa. Nah, itu biasanya kalau aktivis-aktivis yang gak tahu mondok, wah, itu mendewakan seorang kiai. Ya seakan-akan kiai adalah Tuhan. Serata ngaji adabul alim al muta'alim itu berarti.